How do you yell? Bam! Mau tiga suara? Yuk, kita pop, bro. Baik, start, baik. Harus di awal, ya. Hvað er það? Hæ, Gauti. Hver þetta? Jói. Nei, alveg með að tala hann. Hei, ég beðið helsa. Gauti beðið að helsa. Er það að taka upp, já? Já. Atli var bara venjuleg strákur. Þá hann gott til hann prjóði eiturlif. Jók. Og nú er hann awesome. Eitur. Viktor braut hjarta mitt. Hvað segirðu? Nála fólk. Nei. Það er eitthvað sem myndið. Vil það reyna að syngja í glóa? Hann er alltaf með einhvern stöðsjóðsvíð. Órur! Til að prófa að byrja? Gauti? Já. Ekkert vesen? Já, ekkert vesen. Slappt á þessu. Þetta er taka mín. Skal það svara þér? Nú erum við ekki eftir að gera það. Það er þetta að lappa upp á fólki og sleppa í andlið. Svona, er mjúta. Lappin gangi en svo kemur svona. Svona andlið svona. Nú kemur það. Svo kvætt af hann. Svona andlið. Svo kemur það springur. Þú segir, ég kýs Kristján. Æ, ég segir, can you... Hæ, Gata. Æ. Sér gott, Einar. Þú ert að taka Gerið þú sem að glóa að sem þetta? Já, að prófa þannig með nýju meta. Gerið, af hverju þetta verið að bomba hann í hann? Af hverju? Af hverju? Ég veit að breyta hjarta mitt. Ha? Veit að breyta hjarta mitt? Já. Já, það er hann við. Atli! Hörru, við erum að taka lyftuna. Nei, hérna. Jú, hver? Ekki beila á þessu, Atli. Ekki vera kvittir. Við erum ekki að greiða fyrir hann Kolbinn félag okkur. Ég nefnir ekki að hann segja með eitthvað frits af mér, sko. Þú veist hann fucking famous á YouTube. Nei. Það er svona, víst, það er svona að erum við að hjálpa honum. Þegar hann er of upptekinn að, þú veist, fá boss, svona subscriptions og business call. Þannig að hann getur ekkert alltaf að taka upp, þannig við þurfum að gera það. Skilur við? Já, ég sé. Við erum að fá pening. Takk upp, við erum alltaf mér. Bítu, gæri, þú voru að segja, ég kýs Kristján. Ég kýs Kristján. Og ég lækaði þessi. Ha? Segðu bara. Lækaði þessi. Hei, hann er albjör. Aftur, albjör, ekki aftur. Gæri, ég sé. Já. Ég var bara aftan á því að byrja að tala bara.
Já, Gauti, erstu kúl, hvað er ekki reyndið? Ég ætla ekki að pyrra ennsku, fara upp ennsku. Palli minn. Fyrirgeðu. Fyrirgeðu, þarftu samt ekki að læsa, hefur þið þið? Ég vil bara fá smokkinn. Ég er að taka sko. Ekki trúpa hérna. Trúpa bara svona fólk. Vakna. This is Jackass and welcome to... Þú Gauti in school. Þú er í bad footage. Yeah. Er ekki svona því? Dammit. Það er þetta ekki. Ég sé þetta ekki með það. Finnum hann að Kristján verið? Kristján, hann er uppi, hann er uppi önsku. Nei, ég tala hann að sem á leikur því. Orðu bara á þetta. Svo ég fór inn í eitthvað stofu, eru það að læra? Með guggu. Þeir eru að hrósa Kristján sem borðum að vera þá því að leggsi. Kristján, hvað það þær maður sem ég og ég? Það er ekki sveik. Svo er. Þetta er búin að reyna að fá með allan tíman svo að gefa hann hluti smokk. Má ég fá hann? They call me smokk, man! Má ég fá þennan? Hver, ég ætla bara að trolla fólk og slá í andliti. Gamma þeim. Oh, really? Nei, þetta er ekki djók sko, þetta er skóli. Þetta er ekkert grín. Hver, segðu ég kýs Kristján. Segðu ég kýs Kristján. 50. Ég kýs sjálfum. Nei. Þú ert ekki einu sinni í framboði. Nei, en ég veist mér. Já, mér segja. In my world. In my world. Segðu ég kýs Kristján. Besta við það er að ég er búin að vera með hestu hvað. Og ég lækka þessi. Hæ? Segðu bara. Atli. Nei, þetta. Og akkurri? Af því hann er awesome. Ok, ég kýs Kristján. Sem varaformann nefnda eitthvað. Sem varaformann nefnda eitthvað. Varaformann, aðalformann. Aðalformann? Akkurri? Er nokkur að gera sagt á kóru? Ok, ok. Farði inn, farði, kjósa ég Kristján. Það kjósa Kristján? Nei, formann. Ég er kjósa leitt, sko, kjóstum hann allt. Já, ekki maður leitt. Hefur ekki verið að læra? Segðu, ég er trolltím. Ég er trolltím. Og ég... Lækkaði acid. Ég lækkaði... Nei. Fara hann að fólki. Finnum svoandi fólk. Já, okkur. Svona alltaf. Thank you. Alltaf það. Ó, já. Ég lappa hann. Hvað? Sorry, hvern veit þetta? Hvern veit þetta? Til að taka þetta eitthvað random dot. Hello. Segðu, ég kýst Kristján. Ég kýst Kristján. Sem var að forma... Gerðu svona blink, svona...